Qual es que canta qué? Una question existenciala, en serada, a l'aperitiu, entre amics o en familha. Parlam aquí del famós blind test, lo jòc que cal trobar l'interprèt en escotant un tròç de cançon. Los blind tests s'espelisson dins los estanquets, plan segur, mas tanben dins los jòcs de societat e subretot sus YouTube, ont existisson mila e una vidèos ambe fòrça tèmas diferents. Aquò's fòrça polit, mas mancava encara un grand blind test occitan. Quand aiman la musica occitana, avèm tanben lo dreit de nos far valer en serada. Avètz vist a passar aquelas vidèos sus la ret? Quand la pluèia pareisse que darrier lo barri li es un calamar. Es un compte Instagram e Facebook que s'apèla lo Grand Blind Test Occitan. Prepausa de jogar sus las rets a rason d'una cançon per jorn, ambe vòstra responsa en comentari e un tamponet risolièr se la responsa es bona. I podèm tanben jogar sus YouTube, amb una vidèo per decennia e una cinquantena de títols de devinar, de qué passar una bona serada. Lo Grand Blind Test Occitan es una iniciativa que saludam per sa simplicitat e son eficacitat. Es un vertadièr generator de convivialitat.